Lettre ouverte à François Mitterrand, candidat humaniste aux élections françaises. Monsieur le Président, et chers compatriotes du monde nommé la Terre, Même ton enfer est un paradis. C'est ça ce qu'il dit là. Mon pays, même son enfer est un paradis. يعني ناوي تبدا شعار لا هو مهتم بقضية كانت بالقضية الفلسطينية بل هو هذا مدير مسرح أكبر مسرح بباريس تأكيد مسرح عنده طلاب ومهتم بالقضية كان بالفلسطينية بعدين بالسورية مو لا مو كاتب العربي هذا واحد فرجله يعني كتاب هو بالفرنسي أنا شايفها مثل الأخبار شايف كيف شغلة ثانية هذا الشعر الحديث فهذا اللي je me permets de vous écrire, Monsieur le Président, puisque la démocratie et l'espérance n'ont pas de patrie, la vérité de même. Nous sommes devant l'entrée du 3e millénaire de notre ère, c'est-à-dire l'ère de l'intelligence et de l'esprit. L'intelligence et l'esprit s'asseyent dans les bras de la conscience, et la conscience est d'abord conscience de vie, donc élan de générosité. Je ne vous apprendrai rien, Monsieur le Président, sur l'histoire et le destin de votre pays, tout comme je ne vous en apprendrai pas sur les frémissements de notre époque, la remontée de la barbarie, de l'arrogance, de l'arbitraire, de la bêtise, du silence, de la peur. Nous qui sommes un temps d'explosion technologique, nous restons paradoxalement une époque de silence, de bâclage et de ravagement. Ce n'est pas à vous que j'en apprendrai sur les maladies d'une époque dont le grand mérite se confond avec notre virtuosité à faire semblant. Notre monde d'aujourd'hui, Monsieur le Président, fait semblant de penser, de comprendre, d'être attentif, de résoudre les problèmes. Nous faisons semblant d'être une époque de progrès. Cette chose-là, vous le savez, Monsieur le Président, est horrible. وبعدين لأنه منطقة بيئة وكذا فورا بعد العملية مباشرة لسه ما صحيت من البنش فورا على تركيا. حسبنا الله ونعم الوكيل. هذا بده يطلع فنان عم يصور من تحت التخت ومن فوق التخت والعين اليمين والعين اليسار وفوق وتحت ولا il va commencer à danser là رح يرقص. اي نعم. هسه الحادث اللي دخل معي هون بيصور هون 5 أيام يمكن استهدفوا الضياع بالطيران بالبراميل يعني راحوا 8 شهداء في عالم كثير جرحى لا من هون بيصور بتنسوا في كل شيء عم يعبوا ديناميت شغله كبيره ما عندهم صواريخ ناقصهم صواريخ او راحت كل صعب ينتزوا دفعه جديده تجي شغله ما بتنوصف ولا لا توصف حجم الدمار اللي خلفته القذيفه اللي مثلا صوبنا فيها مش على سعر البراميل اللي نزلت على الضيعه شايف شلون اعداد مرعبه من براميل بعد 5 براميل هي من اي الطيارات عم يسووها الهليكوبتر المروحه هون بيصور ما صور بعض البراميل بمناطق ما تفجرت ماشي ما صور فالسوار يعني اخذوها وشافوا شو في بقلبها وكذا ابويا شو بيخطر على بالك براغي بوجيات ايه عدة عدة طقطاق ماشي انا ما بتصور لا بس عدة طقطاق عملية كومجي
نعم. يعني هي من المسروقات اللي عم ياخذوها من المدن اثناء ما بيداهموا، بتعرف ما بيخلوا شيء الا صناعة محلية البراميل، صناعة محلية. بيحطوا مع ديناميت، مع ديناميت يفجروا وينزلوها بالطيران الهليكوبتر. حتى في من بعض نصور من هون نصور صور. في براميل أنا بضيع ما Nous faisons semblant de coopérer, de vouloir la paix, de décoloniser, de venir au secours des pauvres. Cette dernière chose est mortelle, elle est notre tragédie. Malgré tout, avons-nous le droit de rêver le rêve de l'espérance, de la justice, par conséquent celui du devenir et de l'avenir? La réponse à cette question est oui, Monsieur le Président. Ce rêve-là est exigence, hélas, exigence de franchise. هذول الشباب هنيك من فرنسا كل واحد كتبهم لحراتكم اياهم بس هيك شيء جميل يعني الشباب هنيك موجودين عرب بس انتبه التصوير شو ايه التصوير بس اخي بس ماشي إيه. فهون نحن معكم قلبا وقالبا ان شاء الله كلنا راجعين وبكره احلى. الواحد مسمي حاله الامام لكم مني كل الاحترام والاجلال ولكن يجب ان تعلموا اننا نتقاسم الالم معكم بكل لحظه ونسعى بكل ثانيه لنصل الى ما نصل اليه ان شاء الله. عليكم ما علينا ونحن على الوعد باقون ان شاء الله. نخجل من انفسنا احيانا ولكن هذا هو الممكن والنصر والشرك. هذا خالد الخاني، بتعرفوا خالد الخاني؟ هذا بيطلع خالد الخاني. Tiens, c'est Khalid Khani, je t'ai parlé de ça, c'est l'architecte. هذا خالد فنان معماري من حمر. شفته أنا بباريس، كمان هذا تراك عنده كان بيعمل معارض وبدمشق كان عنده أتلية مثل ورشة كان عنده بيدرسوا فيه وكذا. هذا أبوه انقتل طبيب كان انقتل بأحداث حما بالثمانينات، مو بس انقتل، أبوه كان طبيب عيون قلعوا له عيون. هذا هو الخالد. فهذا كاتب، هذا اللي كتب هذا لكم مني كل احترام. بيطلع من وقت لآخر على هي اسمه منشور الدكتور اللي انقلعوا. فلك نعم هذا اللي قالوا إننا مستمرون ما بدأتم به النصر أو النصر. فهمتي ما في غير معنا الخيار. هذا ناصر. أبعث احتراماتي وإجلالي وأنطوي خجلا أمامكم. أخوكم الذي لن ينساكم فراس. سوريا بلاكم ما بتسوى شيء. سوريا ناطرتكم وربيع الحايك. الحمل ثقيل وكان الله في عونكم إننا معكم. لا أستطيع أن أقاوم حبكم. عقولنا معكم أينما حضرتم. هذا أحمد بن طيب. Pendant un siècle et demi, nous nous sommes parlé avec les lèvres de nos intérêts respectifs, souvent dans le dos de notre conscience. Le moment est venu, Monsieur le Président, de nous parler avec nos cœurs et notre conscience. On dit chez moi, Congo, que la franchise est la seule marque de monnaie qui achète une amitié vraie. L'Afrique a besoin de l'Europe, tout autant que l'Europe a besoin de l'Afrique. Or, Monsieur le Président, l'Afrique a besoin de démocratie. Vous ne seriez pas sage de garder tous les œufs de la démocratie dans le seul panier européen. De même que vous ne seriez pas raisonnable de garder un continent en otage. Cela coûterait trop cher à l'humanité. Vous savez de quoi je parle, Monsieur le Président, et ma franchise m'est dictée par la grande admiration que je vous porte. Vous avez su imposer à la France une autre porte que les sorties traditionnelles de la politique intérieure. أمان ما هيك يعني نعم تسمعوا أصوات كذا صدق اسمع أصوات يعني الصوت كأنك قاعد جوا تماما حسب شديد وتشوف النيران قدامك. L'avenir, Monsieur le Président, si avenir il y a encore, aura un énorme étonnement devant le fait que les démocraties européennes, si fières de leur liberté, financent le totalitarisme. L'histoire sera indignée un jour par le fait que l'aide au développement n'aura été pour la plupart des cas
qu'un financement de la médiocrité et de l'arbitraire, pour faire échec à l'intelligence et à la culture. J'entends par culture, Monsieur le Président, une victoire sur notre peur naturelle de l'autre, celui qui ne nous ressemble pas. J'entends par culture le choix que nous pouvons nous imposer de promouvoir la différence dans un monde uniformisateur. نرى bien. الجسد Je ne vous apprendrai rien, Monsieur le Président, sur la crise qui gouverne notre monde aujourd'hui. On l'appelle crise économique, ce qui prouve que notre époque ne pense pas beaucoup. Elle est en réalité une crise de la culture, une défaite de la pensée et des valeurs, une crise de la conscience. Elle se manifeste sur le terrain de l'économie mondiale du moment que cette économie mondiale n'est pas lieu de rencontre du rêve et de la conscience, mais plutôt lieu d'échec du rêve et de la conscience. L'économie mondiale n'est pas un lieu de culture, mais une cage pour la barbarie, un lieu de fabrication du désespoir, de la mort, du suicide, de la guerre, du découragement, de l'impuissance, du mensonge. En un mot, un haut lieu de défaite pour l'esprit. مو هي مجدرة من جدة يرى؟ من جدة يرى. طيب العافية عمو ايه؟ طيب ادخلوا مثل ما قتلتوا القذافي ما عندنا بتروح. يعني الحاضر جايين نهب بهالشعب. طيب شعب هذا عزاف. هالاطفال هذول نحن ما عندنا مدرسين ولا عندنا ارهاب، هو اكبر ارهابي واكبر واحد مجرم. طيب فرنسا عم تتفرج علينا وامريكا عم تتفرج علينا. انا امبارحه قدم هذا كتاب قطر، مو قطر، هذا الكويت، اني لازم يدخلوا العرب وطالعوا. طيب هذا ما بيعقله، العالم ما بيقتل شعبه. طيب 40 سنه نهبتوا العالم، كانت اغنى دوله في العالم هي سوريا. ما بقى انا شفت شوفي قدامي صار معي انهيار عصبي. والله هي قالت شو شفتي بقى في الانهيار العصبي؟ شو شفتي خير؟ تفضلي. انا بيتي عند قصر ضيافه، عندي عويجه. دخل النظام عندي عويجه، عنده ولدين. واحد ببيع حلو، واحد ببيع زهر. قام قال له النظام، قال له منا صفت حلو، قام اعطاه صفت حلو هيك قدك. قال له بس هيك؟ قال له ايه؟ قال له زح هيك، زح هيك، قاعد يفتش المحل. قام قال له بعيد قبالي، قال له انت ارهابي، انت مجرم، انت قاعد عندك سلاح. شالوا 52 واحد قدامي. 52 واحد طلعوه من المحل. لا صفوهم يرشوهم بالحاره، يعني ايش في شباب عم بقتلوا كلها دكاتره ومهندسين ناشطين بشر. ايوه رشوهم ونزلوا لبسهم. لو تشوف هي شيء من 20 يوم شفتهم رشوهم بركوا في الارض. ايوه في واحد من بيناتهم ما مات كملوا عليه. هذا عمل اي والله يهود ما يساوته. حيقوم بالبشر فتر علينا، حيقوم بالبشر فتر علينا بالطيران. والله قبوله حيقوم بالبشر فتر علينا. نحن نجي لهين هو يلحقنا، نحن نروح لأفريقيا وهو يلحقنا، نحن نجي لهين Question fondamentale, Monsieur le Président. Sommes-nous capables de produire une économie lieu d'espoir, de vie, d'intelligence pour endiguer l'arbitraire, la médiocrité, l'ignorance, la mort? N'est-ce pas là un des devoirs de la démocratie, Monsieur le Président, que de produire une société civilisée
qui fasse échec à la médiocrité et au fanatisme par la promotion de la culture et de l'esprit. Exigence est devenu le mot de passe absolu en notre siècle éreinté. Être exigeant, c'est vouloir comme un fou que le monde continue à vivre malgré la menace nucléaire, qu'on continue à rêver, à penser, à vouloir, au lieu de faire semblant. هون صور هاي من عند الملك السعودي وهاي من قطر وهدول باقيات من عند أردوغان. ايش بدي اقول لك؟ هاي دول اناني، هاي مي للشرب، هدول نعبيهم نشرب فيهم. ايش بدي اقول لك؟ على السطح هذا الخبز، خبز يبسان نطبخ بهاي لناكل. هاي الطنجرة بعت لنا اياها اردوغان والملك السعودي وقطر واوباما. حطب نروح لاخر الدنيا نجيب حطب لحتى نطبخ. هون هاي الزشاي. عندي هاد خلق ومعه بداية ربو، أدوية ما في. هون ولد صغير عمره 11 شهر، التهابات بالدم، أدوية ما جابولنا. بده حليب، ما حدا بيجيب لنا حليب، نروح لعند الدكتور بيقول ما في حليب، اشتروا مشترى، حق الزرف 110 ليرات. إذا شغل ما عم نحسن نشتغل نقدم أولادنا، معونات ما عم تجينا، وين عم يرد الدعم كلياته؟ مين عم بيشتروا؟ الضباط اللي بيركين جوا اللي عاملين حالهم مشقين 500 ضابط، شو عم بيسوي جوا؟ ليش ما بيجوا بيحاربوا؟ هلا في بعد سنة ونص من القتل ناس عم تنشق، ليش عم تنشق؟ كرمال شو؟ بعد ما قتلوا نص العالم عم يجوا ينشقوا ويعملوا حالهم زلم هون؟ ولا هون بالضيعة عاملين حالهم الجيش الحر؟ على مين عم يتآمروا؟ على هدول الناس الفقراء والتعبانين؟ تركيا تفتح الحدود، شاد بتدخل باليوم 300 واحد 200 واحد، كل شاد كل 10 ايام كل 15 يوم اللي يدخلوا 200 300 واحد. طب هالناس هاي ما بدها معالجه، طيب مين بده يعالجها؟ اذا ادويه ما عم يبعثونا، اكل ما عم يبعثوا الاولاد الصغار، لنا نحن ما عم يجيبوا لنا خبز صغيره وعلبه زبده هيك قدها من الصبح للمساء. عم ننزل على الضيعه نشتري مشتري نطعمي اولادنا. شكرا لكم. Vous qui aviez un jour parlé de devoir d'ingérence, Monsieur le Président, vous qui disiez que les nations n'étaient pas propriétaires de leurs crimes, vous comprenez de quoi je parle. Avant le triomphe de la démocratie, tous les plans de développement ne seront que des fausses notes sur lesquelles vous et nous allons faire semblant de penser, de chercher, de trouver, d'espérer, d'envisager, d'inaugurer, de financer. Toutes les aides au développement ne seront que des aides au suicide, à la famine, donc des bâclages monstrueux. عربي احكي انت منيح بترجمه يا ما بتجاوبني وهي قل له كيف نايم كيف كذا هيك بس هيك احكي يعني شفت انا كنومي لا غطا لا حرامات لا شيء بق دبين من العقارب من كل شيء لا نضل